El sonido de la escena de Carlo Constantini. Un libro que revela cómo la música se convierte en un actor invisible dentro del teatro. Constantini explora, con pasión y precisión, cómo el sonido puede narrar, transformar emociones y dar profundidad a cada personaje. Con herramientas prácticas, conceptos cinematográficos aplicados al escenario y ejercicios para crear, esta obra es una guía esencial para quienes buscan integrar la música al corazón de la puesta en escena. Una invitación a escuchar el teatro, como nunca antes.